too, honestly. I think they cooked a lot better than I had this point in her life. It's so funny. And it's all, you don't know? She's like, count your butter. Did y'all count on her fingers in 23? Yeah, she did. Did you tell that yesterday? She made me laugh. I'm looking forward because right now all the hockey is shut down. Which makes sense. So like right now a lot of my jobs on the phone. Making calls and stuff like that. But I'm looking forward to the festival coming up. At that point now I'd be able to travel. Right. Get out there, B! Thank you.
that. Don't let her shoot. Good job, Sam. Carry it, bring it up, wait for defense. Go ahead, get rid of it. Good work. There you go. Oh, man. Quick. How you doing, man? That timidness is kind of gone. They're starting to be coming out after not seeing and playing such a long. Yeah. Damn, like all these types of teams I get there. Ladies, just go, ladies.
On the right! On the play at the same time. No. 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 No
You think there would be. Some new ones. Some new ones.
go, go, go. Let's go! Good ball, let's go! Come on, Jess, run! Thank you.
Tear it up, Jesse. Give him hell. Go, Jess. Go, Jess. Go. That's my red. Go down. Go down, Jess. Jess. Up in there, let's go!
it, Jess. Good job, Jess. Got it, on it. Good job, Anna. Go!